Юркарса «Аврора» шӧринын овмӧдчисны камерунскӧй кӧза пиян. Быдмӧны найӧ сӧмын 40 сантиметрӧдз. Но та вылӧ видзӧдтӧг найӧ лысьтӧны уна йӧв. Мыйла найӧ сэтшӧма воӧны сьӧлӧм вылас воысьяслы, водзӧ мунысь репортажын. Камерунскӧй кӧзаяс медводдза вежонӧ ёна воисны сьӧлӧм вылас «Аврора» шӧринӧ волысьяслы. Ёна нимкодясьӧны олӧмлы, оз скӧравны, сюръясыс аслыспӧлӧсӧсь, та вӧсна найӧ оз вермыны дойдны мортӧс. Это, скажем, такое животное. Тайӧ татшӧм пемӧс, коді сетӧ радлун, уна нимкодь здук. Ёна челядь радейтӧны кӧзукъясӧс. Оз быд кага матыстчы ыджыд кӧза дорад, а татшӧм ичӧтик дорад некод оз пов. Камерунскӧй кӧзаяс сетӧны госа йӧв, сылӧн аслыспӧлӧс кӧр, быттьӧ пломбир, а нимъясыс кутшӧм руныс, Крыловлӧн басня персонажъяс быттьӧ. Когда они родились, то... Кор чужис нывкаыс, ёна чеччаліс, попрыгунья стрекоза моз. Мый кӧнкӧ вӧлі, а зонкаыс мӧвпаліс пыр, мыйкӧ корсис, сёйис, и со тадзи и шуи. Камерунъяс кындзи вӧвъяслӧн шӧринын чужис нубийскӧй кӧза. Ыджыдджык ачыс зэв шань, йӧзӧс радейтӧ. Шуисны садысь дзоридз моз, мый петкӧдлӧ шуд, но олӧмас сылӧн абу ставыс сэтшӧм нимкодь. У неё были большие проблемы, она... Сылӧн вӧліны ыджыд мытшӧдъяс, мамыс эз примит, эз ёна тӧждысь, ковмис аслыным вердны. Оліс миян гортын, узис пач дорын, котраліс диван да крӧватьясын. «Аврораын» пемӧс лыд пыр содӧ, но унаӧс Наталья и бур киясӧ сетӧ. А тайӧ кӧзукъяссӧ кӧсйӧ кольны аслыс, ӧд удитіс нин ёна сьӧлӧмнас йитчыны.